chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 27, 2025, cacawn nilini i kan rel hngami Baibal Daniel a ngan paruk a hme 12 in 28 tiang. Cun siangpahrang sinah cun an ra i siangpahrang cu nawlbia a chuahmi kha an hung hngalhter ṭhan. Bawipa, nangmah nih kan hmai ni 30 chungah ahohmanh nih nangmah sinah si loin pathian dang sinah siseh, minung sinah siseh, thla a cammi an um ahcun, cu hna cu chiandeih thong ah thlak an si lai tiah na ti lo mei, tiah an ti. Siangpahrang nih, A si ko, Media mi hna le Persia mi hna nawlbia cu zungzal in a hmunmi an si, tiah a leh hna. Cucaah siangpahrang hmaika ah cun an i thawh i Judah mi saltangmi hna lak i aa tel vemi Daniel nih siangpahrang nawlbia cu zei ah a rel lo i a Pathian sinah nikhat ah voithum lengmang thla a cam an ti. Siangpahrang nih cun a theih tikah a lungre a thei ngaingai. Daniel khamhnak ding kha ruah aa zuam i nitlak tiangin heh tiah aa zuam lengmang. Khi tikah kha hna ṭhiamṭhiam nih khan siangpahrang va fuhnak ding caan rem cu an bawh ṭhan i Bawipa nih na hngalh awk cu Media mi hna le Persia mi hna phung in siangpahrang nih nawlbia siseh, phung siseh a chuah cangmi cu thlen khawh a si ti lo ti hi a si, tiah an va ti. Cucaah siangpahrang nih cun nawlbia a chuah i Daniel cu an ratpi i chiandeih thong ah cun an thlak. Sihmanhsehlaw Daniel cu a thawh i, A rian na ṭuan zungzalmi na Pathian nih khan aan khamh ko lai, tiah a ti. Lungpi pakhat kha an rak put i thong innka ah cun an chiah. Ahohmanh nih Daniel cu khamh awkah a karlak ah rian an ṭuan khawh nakhnga lo, siangpahrang nih cun a cakhenhnak inn le a bawi hna cakhenhnak inn a khenh. Siangpahrang cu a inn ah a kal i cu zan cu rawl a ul. Nu ahohmanh a sinah ratter a duh hna lo i i hngilh kho loin a um. Khua a hung dei tikah a ceu cangka te khin a tho i ther le phang lengmang in thonginn ah cun a va kal. Siangpahrang cu cuka cu a va phak tikah Daniel cu lau lengmang in a vun auh i, Daniel, a nungmi Pathian salpa, a rian na ṭuan zungzalmi na Pathian nih cun chiandeih hna sin khan aan khamh kho maw? tiah a ti. Cun Daniel nih cun a hun leh i, Siangpahrang cu saupi nung ko seh. Ka Pathian nih chiandeih hna cu an kaa phih awkah a vancungmi kha a run thlah hna i cucaah ka cungah zeihmanh ṭhat lonak an tuah lo. Zeicahtiah amah nih a ka hmuh ning ah kei cu a sual lomi ka si i cu hleiah maw siangpahrang, nangmah cungah ṭhat lonak zeihmanh ka tuah lo, tiah a ti. Siangpahrang cu aa lawm tuk hringhran i Daniel cu khor chungin a lengah cawi u tiah nawl a pek hna. Cucaah Daniel cu lengah an cawi i amah nih a Pathian kha aa bochan caah a cungah hmarung zeihmanh a um lo. Siangpahrang nawlbia in Daniel sualphawtu vialte hna, an nupi le an fale he chiandeih thong chungah cun an vun thlak hna i a ṭuang hmanh an phak manh hlan ah khin an rak zuanhnawh hna i an ruh he an zeizong tein an khai dih hna. Cun Darius siangpahrang nih vawleicung dihlak i miphun vialte le holh phun vialte sinah cun ca a kuat hna i, Nan thluachuahnak cu karh chin ko hna seh. Ka peng chung dihlak ah mi vialte nih Daniel i a Pathian cu nan ṭih lai i nan upat lai. Zeicahtiah amah cu Pathian nung, zungzal in a hmunmi, a ṭhawnnak a dong lo i a bawi sinak a dong lomi a si. Amah cu khamhtu, chuahtertu hmelchunhnak le khuaruahharnak, van le vawlei cungah a sertu a si. Amah nih Daniel cu chiandeih hna ṭhawnnak chungin a khamh cang, a ti. Cuticun Daniel cu Darius uk chung le Persia mi Cyrus uk chungah thluachuak in a um. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 21 a hme 20 in 28 tiang. Jerusalem rawhnak kong. Cun Jesuh nih cun, Nannih nih Jerusalem khua kha ralkap i an kulh nan hmuh tikah a rauh hlanah a rawk cang lai ti kha hngal u. Khi tikah Judea ram i a ummi hna cu tlang ah zaam hna sehlaw. Khuapi chungah a ummi hna cu chuak hna sehlaw khualeng ramlak i a ummi hna cu khuapi chungah khan lut hna hlah seh. Zeicahtiah mah hihi dantatnak ni tiah timi kha a si i Cathiang nih a chimmi vialte cu a tlinnak ding caah umter dingmi an si. Cu caan ah cun fapawi nu ca le hnuktlai lio nau a ngeimi hna caah zeitluk in dik a har lai. Hi ram chungah hin harnak ṭihnung a tlung lai i hi miphun cungah hin Pathian thinhunnak a tlung lai. Annih cu vainam in thah an si lai i ramkip ah sal ah an hruai hna lai. Jentail mi nih Jerusalem khua cu an naan lai i an caan a dih hlantiang an ke tangah an chiah lai. Mi Fapa ratnak kong. Cun ni le thlapa le arfi ah khin hmelchunhnak an lang lai. Vawleicung ram hna cu rili tilet a thomi le a awnmi nih awlokchong in an tuah hna lai. Vawleicung pumpi i a tlung dingmi thil an ruah ah khan mi cu ṭihnak in a ther in an ther lai. Zeicahtiah vancung ṭhawnnak cu an i hnin lai. Cun Mi Fapa cu sunparnak le lianhngannak he khuadawm cung i a rat kha an hmuh lai. Mah hi vialte hi um hram an hun i thawk tikah dir u law cunglei kha zoh tuah u, zeicahtiah nan tlanhnak cu a nai cang, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun nihin ah kan relmi Baibal Cathiang chungin thlarau thazaang kan i hrawmṭinak caan a si ta rih lai. A tlangpi harnak nganpi. Jesuh nih Judah miphun a donghnak kong a kan chimh tikah nan lungre thei hlah u a kan ti. Cun vawlei donghnak kong a kan chimh tikah kan tlanhnak a nai cang caah kan dir i kan lu kan hler a hau tiah a kan ti. Zeicah cutin a si? A tanglei a ruang hna ruangah a si. Pakhatnak cu a dongh tiang Pathian cungah zumhawktlak tein kan um ruangah a si. A donghnak ahcun zungzal in a hmunmi sunparnak pakhat lawng a um. Minung upatnak le sunparnak vialte cu an liam dih lai. Laurels thingkung phunkhat vialte cu an ro dih lai. Zungzal a hmunmi sunparnak cu Khrih cungah zumhawktlak kan sinak lawng kha a si. Beyond Hunger Bills ah Mark Hatfield nih Mother Teresa he Calcutta khuapi an tlawnnak le thihnak inn tiah auhmi an tlawnnak kong a chim. Cuka hmun ahcun a zawmi ngakchia hna i an ni hmadung bik ah zohkhenh an si i cuka ahcun sifakmi hna nih siilei zohkhenhnak hmuh awkah a za tampi an dir. Mother Teresa nih hi hna sinah rian a ṭuan. Midang nih thi dingin an kaltakmi hna rawl a pek hna i a zohkhenh hna lioah a zoh tikah Hatfield cu Mother Teresa le a rianṭuan hawi hna nih nifatin an tonmi fahnak a ngan tukmi nih a lung a suk tuk. Zeitindah cu thilrit hna cu an in rial lo nain na phurh khawh tiah a hal. Mother Teresa nih ka dawtmi Senator, kei cu hlawhtlinnak hmuh awkah kawh ka si lo, zumhawktlak si awkah kawh ka si tiah a leh. Dawtmi nulepa ulenau hna, Bawipa nih a kan kawhmi ah zumhawktlak kan si maw ruat ṭhan hna u sih. Pahnihnak ah, amah cungah kan i lawmh caah a si. Jesuh nih damter dingin a halmi thinghmui pahra kha naa cinken rih hna maw? An lak i pakhat lawng nih Jesuh sinah a ra kir i lawmhnak bia a chim. A dang pakua hna cu an Khamhtu cungah lawmhnak ngei lo le zeirel lonak fakpi in an ngei men lai. Asinain Thawngṭha cazin zoh tikah cheuhra ah cheukhat lawng nih Pathian sinah lawmhnak an chim taktak ko lai. Lunglawmhnak timi cu zeidah a si? Kan ngeihmi thil vialte caah Pathian sinah leiba kan ngeihmi a thukmi le a fekmi intuarnak a si. Asinain lawmhnak cu lunglawmhnak ngeihnak in a tam deuh. Laksawng a kan petu Pathian lehrulhnak ah tuahsernak a langhtermi lawmhnak ngeih kha a si. Kanmah nunnak bantuk laksawng kan hmuhmi kha zohhmanh. Umlonak cu zeidah a si lai ti kha kan rak ruat bal lo. Hi ruahnak sawsawh nih hin kan nunnak tawite chungah Pathian le Pathian caah zeidah kan tuah khawh lai ti kha thukpi in ruah awk le fek tein biakhiahnak tuah awkah a kan forh awk a si. Cun a pathumnak cu ruahchannak a ngeimi kan si zungzal. Mi Fapa sunparnak le ṭhawnnak he a rat cu hmasa hlan Khrihfa hna le kan caah ruahchannak muisam a si. Bawipa nih kan zumhtlaknak le kan dawtnak kha laksawng a kan pek lai tiah bia a kan kamh. Thihnak in a tho ṭhan lai i a biakamnak ah zumhawktlak tein a um. Kanmah kan thih tikah kan nunnak ah a tuah lai. Amah min ruangah hremnak le hlawtnak kan tong lai tiah bia a kan kamh. Cun hi hna nih hin zumhnak taktak he a nungmi Khrihfa paohpaoh kha a tongh hna. Asinain a ra ṭhan lai i kan i ruahchanmi laksawng, daihnak, teinak a kan pek lai tiah bia a kan kamh. Dawtmi nulepa ulenau hna, zeizong vialte a tuah khomi kan Siangpahrang a ra lai timi kan i ruahchannak kha zeitindah kan nunpi? Ruat ṭhan hna u sih. Kum zeimawzat a liam cangmi theih lomi hmun in hlathlaitu hna nih harnak a tongmi hna cungah ruahchannak nih a chuahpimi thil hmuh awkah hneksaknak an tuah. Laboratory ah zu pahnih cu tikuang dangdang ah an chiah hna. Hlathlaitu hna nih pakhat cu ti chungah an chiah i suimilam pakhat chungah an dihlak in an pil dih ti kha an hmuh. A dang zu pawl cu ti chungin caankhat hnu caankhat an chuak hna i an kirter hna. Cu thil a can tikah a pahnihnak zu pawl cu suimilam 24 leng ti an i lio. Zeiruangah cuticun a si? Dinh caan pek an si caah si loin ruahlopi in ruahchannak an ngeih caah a si. Cu saram hna nih cun ti cungah caan sau deuh an um khawh ahcun zeikhom a si zongah mi pakhatkhat nih a kut a samh hna lai i a kan khamh hna lai tiah an i ruahchan. Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, ruahchannak nih ruahnak a ngei lomi zu hna caah cu bantuk ṭhawnnak a ngeihter ahcun zeitluk in dah kan nunnak ah huham a ngeih awk a si ti hi ruat ṭhan hna u sih. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Baibal cahlun hnulei tuanbia le sullam fianternak. Israel le Jew, Judah ram, uktu dohnak, siangpahrang ukhatnak a ngan 12 a hme pakhat in 20. Solomon kut chung thawk tein rianhrang ṭuanmi phu ah hnuhnak le ngunkhuai tampi in kholhnak cu a har ngaimi thil pakhat a rak si. Cu caan thawk tein profet Elijah nih uktu dohnak tuah dingah Jeroboam kha a rak forh. Asinain tlam a rak tling lo. Solomon a thih tikah a fapa Jeroboam kha Judah siangpahrang ah an rak cohlan. Asinain Shekhem khuapi ah an i pum i ciruang pahleihnih dihlak uktu sinak in ṭuan ding a thanh tikah chaklei mi hna cu ngunkhuai hna ṭhumhpiak, rian fawi deuh hna ah ṭuanter dingin an rak hal. Mah kongkau kha Jeroboam cu mino ruahnak petu hna bia kha a ngaih i a rak zulhpiak duh hna lo. Izipt ram ah zam in a rak hrialmi Jeroboam zong a rak phanh ṭhan tikah chaklei mi hna cu Rehoboam kha siangpahrang sinak in an cohlang lo i Jeroboam kha an siangpahrang ah an ser. Cu caan thawk in chaklei mi nih uktu dohnak cu ram ṭhen hnih ah aa ṭhennak konglam pakhat a si. Profet hna huham ngeihnak. Profet hna huham ngeihnak cu chaklei ah Elijah nih Jeroboam kha siangpahrang ah a rak cohlannak kong kan hmuh. Thlanglei zongah profet pakhat nih Jeroboam kha mipi cungah hleice in chaklei kap ah rumro in uk ding a rak forh. Siangpahrang ukkhatnak a ngan 12 a hme 21 in 24. Khi bantukin profet hna cu huham an rak ngei. Khi caan thawk in profet hna cu chaklei lawngah huham an rak ngei. Chaklei i Israel mi hna cu Assyria kuttang an tlak tik lawngah profet hna cu thlanglei kap ah huham an ngei ṭhan cang. A hrampi pakhat cu thlanglei ah hin David ci ruang nih pehzulh in an uk ruangah Pathian rian pekmi tiah an cohlanmi profet hna kha lu in huham ngeih tei thlaknak an tuah lomi a si. Chaklei tu ahcun ciruang nih pehzulh in uknak an ngeih lo caah profet hna a thim lai i rian a pek lai. Mah siangpahrang cu Pathian nih a thim tiah an zumh. Cu ruangah a changchang profet hna nih siangpahrang hna kha an thim i an peknak a si. Israel ram thar, The New Kingdom, Jeroboam cu Jehoboam i a duhnak zulh lo ruangah chaklei ah Israel ram thar a ser. Israel ram cu Judah ram nakin a ngan deuh nain Judah ram bantukin rumnak le tlamtlinnak a ngei lo. Judah peng ah khualipi a um bantukin Bawipa inn nganpi zong a um i kum tampi a rak ukmi David ciruang zong a um. Cucaah Jeroboam bawi caah fawi tein a rak uk khawh. Chaklei kha a ukmi Jeroboam caah harnak phunphun a rak um. Hmasa bik ah khualipi an rak thim lioah Shekhem hmun in an uk hmasa i BC 918 ah Palestine kha Faro siangpahrang Shishak nih a rak tuk tikah Jordan tiva khattelei ah Beulah hmun ah khuapi kha an ṭhial. Siangpahrang ukhatnak a ngan 11 a hme 25. Cu in Tirzal hmun ah an i ṭhial hoi. Siangpahrang ukhatnak a ngan 14 a hme 17. Omri bawi siangpahrang a can tik lawngah Samaria khua kha khualipi ah an chiah. Siangpahrang ukhatnak a ngan 16 a hme 24 in 29. Harnak dang pakhat cu upat biaknak kongkau a si. Biakamnak kuang cu Jerusalem Bawipa inn nganpi ah a um caah chaklei mi hna cu Bawipa len ah an rak kal. Asinain cu tuahsernak cu thlanglei siangpahrang kha upat in ngaih bantuk a si caah Jeroboam nih chaklei ah hlan i upat peknak hmun khuahrum hna kha a thim i Israel mi kha upat pek biaknak a tuahter hna. Bethel le Dan kha a thim i cawlem a tuah. Siangpahrang ukhatnak a ngan 12 a hme 26 in 33. A thawk ah cawlem hna cu Pathian ṭhutdan kha kulh dingah zuk hna sinak ah an chiahmi a si kho. Cucaah Jerusalem Bawipa inn nganpi chung cungchin hmunthiang hram ah cherubim zuk hna an khuar i an kulhter hna. Siangpahrang ukhatnak a ngan paruk a hme 30. Asinain chaklei mi hna cu Palestine i milem hna biaknak he cawh in an i ziak cang caah mah cawlem hna cu palh ngaiin biak dingah a forhfial hna bantuk a si. Siangpahrang ukhatnak a ngan 33 a hme 14, a ngan 15 a hme 30 in 34. Siangpahrang uk hnihnak a ngan 10 a hme 19 in 29, a ngan 33 a hme 6, a ngan 14 a hme 40, a ngan 17 a hme 22. Cu ruangah Jeroboam kha a rak thimmi Elijah hmanh nih a hnu ahcun amah kha a al i a rak hlawt. Atu caan ahcun pawngkam zohkhenh kilvennak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Minung i a dangte um khawhnak. Minung hna cu pakhat hnu pakhat aa thleng i a ra chuahnak kong kan cohlan hmanh ah pakhat hnu pakhat thlennak zumhnak nih a fianter khawh lomi pumpak pakhat cio he pehtlaimi a dangte umnak kha nawl a ngei. Mikip cu pumpak hleikhunnak kha kan ngei cio i midang hna he siseh, Pathian he siseh, tlaihchan tein i komh in um khawhnak kha ngei a si. Kannih cu hngalhthiamnak thluak kan ngeih caah khuaruat tuaktan in kan chim kho i bia-alnak hna zong kan tuah khawh. Ruah in thil thar chuahter rianṭuannak hna a cangmi thil hna cungah sullam fianternak, zukpaci suainak le a dang rel cawk lo thil ti khawhnak hna ngeihnak cu physics le zoology ram kha lonh in a dang tein um dir khawhnak kha a langhter. Vawlei i thilri chawva thilnung saram hna a lai ah hngalhnak thluak a ngeimi minung hna an rak chuak hi khuaruahhar a si i cucu Pathian nih direct in a sernak le a nungmi in umnak, mah pumpak he tlaihchan le daw tein hawikomhnak hna caah Pathian nih a kan sawm peng ti a fiang. Baibal Thiang chungah a langhtermi sernak konglam cu minung hi thilri chawva dot ah ṭhumh khawh a si lomi thilnung hna an sinak kong langhter i ruat cio dingah a kan sawm. Sihmanhsehlaw a nungmi a dang thilnung hna zong Minung nih duh paoh in uknak tangah a ummi thil an si tiah kan ruah ahcun kan palh lai. Kokek vawlei kha minung caah a miak laknak, hman awk menmen an si tiah ruahnak cu minung phu caah a chia ngaimi a hnu pehzulhnak a chuahter. Thazaang a ngan lawng a hmaan tiah tiin nawlngaihnak thazaang kha thangṭhatnak ningcang hna cu a herh lomi, a hnu pehzulh a simi, minung pakhat le pakhat aa khah lonak, dinfel lonak, minung tam uak kha a ralchanh i ṭhihphaih rianṭuannak hna kha a chuahter i vawlei chung chuak thilri hna cu teitu vialte nih an ngeih lai an ti bangin hmasa bik a phanmi thazaang a ṭhawngmi kut ah a phan kho. Hi ningcang he aa ralchanh bakmi ningcang cu Bawipa Jesuh nih a biatung a rak dirhmi minung pakhat le pakhat daw tein i komh in umnak, ningcang te sinak, unau ṭafar thinlung ngeihnak tiin zohchunh awk tlak hna an si. Miphun dang Lawki mi hna siangpahrang cu rammi hna cungah aana hmangzau in siseh, uktu bawi hna cu an kut tangmi hna cungah aana in an hrem tawnmi kha siseh, nannih nih nan hngalh. Nannih tu nih cun cuticun nan siter awk a si lo. Nannih lak i pakhat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk a si. Matthai a ngan 20 a hme 25 in 26. Van le vawlei dihlak a ṭhancho i a sang bik dot phanh khawh na hmuitinh na kawltung cu Pathian i tling cikcek a sinak dot kha a si. Cu tlin cikceknak cu Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak ah khan a ṭuanchuah i a tling cangmi a si. Hika zawn ah thilnung saram dang hna cungah minung nih hremnak, ṭuanvo tlolh in ukchihnak hna kha hlawt awk, a dang i al len awk a simi konglam pakhat kha an hmuh cio. Thilnung saram vialte kha a ser tikah tinhnak kawltung kha minung hna cungah kan hmu kho lo. Thilnung saram vialte cu kannih he hmunkhat in kannih thawngin Pathian timi aa khat i i hrawmmi kawltung lei ah kal cio u sih. Mi nih banh khawh lomi tlinnak le rumnak ah a tho ṭhanmi Jesuh Khrih cu zeizongte kha kutpharh in a don hna i tleu ngaiin a ceuter. Theihthiamnak le dawtnak kha a pemi minung hna cu Bawipa Jesuh i a tlin cikceknak in lemsawi a ing i thilnung saram vialte sertu sinah hruai in kalpi dingah sawmnak kan inn cu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.